Hello, everyone, and welcome to IAG Trade Talk. I'm Andrew W. Scott, and I was lucky enough to speak recently with the Vice Governor of Nagasaki Prefecture in Japan, Ken Hirata. We talked about Nagasaki's aspirations for an IR in that region in Japan. It was very interesting. We touched on many topics, so let's take a look now. First of all, Vice Governor, why does Nagasaki want an IR? Let me speak in Japanese to send you a precise message to you. 長崎はIR に立候補してますけれども、国が IR の法律を作って IR を推進しようということを始めるずいぶん前から長崎、佐世保では IR を誘致したいという機運が高まっていました。もともとハウステンボスという非常に海外のお客様も多い観光地ありますけれども、そこで、IR ができないかということを検討し始めたのがもう10年以上前の話です。でそれ以来 IR の誘致について、最初は佐世保の地元の人たちが検討を始めましたが、途中から長崎県も行政としてこの IR 誘致を進めようということでやってきました。IR は国際観光、日本の国際観光を今後大きく発展させていく上で非常に大切な手段というふうに思っています。海外からお客様を多く集め、日本のさまざまな観光地を経験してもらう広域的な国際観光の起爆剤になるものと思っておりますが、長崎にとっては長崎県は日本の西の端にありますけれども、アジアに大変近く、アジアの非常に大きな観光マーケットを目の前にした日本のゲートウェイであります。その長崎に IR を誘致することによって、多くのアジアからのお客様、そしてアジアのお客様のみならず、欧米、あるいはオセアニアのお客様も含めて、多くの国際観光客を誘致できるのではないか。そして、長崎の魅力、九州の魅力、日本の魅力を、多く本当に味わっていただけるんではないかということを期待をしています。そういう意味で、長崎は IR に応募することで、カジノを含む複合観光施設を整備をし、通常の観光のお客様のみならず、マイスで来られるお客様も含め、大きな交流人口を作り出すということで、施策を今進めているところです。そして、九州も長崎県は九州という島にありますが、九州はアジアと最も近く、古代から日本の玄関口として海外に開かれてきたところであります。その九州を代表して、長崎に IR を作る。で、その IR に来たお客様を九州全体に波及させていくということで、九州の他の県の皆様からもぜひ長崎で IR を進めてほしいということで、幅広い共通理解を得まして、今、九州全体で IR を進めていると。Let me ask, about a year ago, the Kyushu Governors Association threw their weight behind Nagasaki's bid. Perhaps you could explain a little bit about exactly what does that support mean. And also, there has been over the years some talk of Fukuoka, Kitakyushu City, a few other possible locations. Is the House 10 Bush site at Sasebo City absolutely, definitely settled as the one and only bid for the island of Kyushu? 九州の中で、長崎が代表してということでありますけれども、今、福岡と北九州についてもお話ありましたけれども、両市とも市の政府として、市の行政としては、IR については立候補する考えはないということを示しておりまして、現状、長崎が九州の中で唯一、IR の準備をし、また IR についての意欲を持っている唯一の自治体であるというふうに理解をしているところです。で、九州全体でサポートするというのはどういうことなのかということなんですが、
IR というのは、IR の施設だけにお客様を呼ぶものではなくて、IR の施設から広域的な観光を促す施策であります。ということは、IR の施設の外の自治体も含めて、IR のお客さんに観光を楽しんでもらおうという協力をしっかりしてもらわないと成功しない取り組みであります。そういう意味で、すでに今、長崎県では九州の他の県、また九州の経済界の皆さんと、どうすれば IR で九州に来たお客さんに楽しんでいただけるのか、また、そうしたお客さんの相手にビジネスをすることで、どうやって地域の経済を活性化させていくのか、そういった話をしているところでありまして、九州各県からも強力なサポートが得られると思っております。と思いますけども、IR を進めていくには、3つのことが必要だと思っています。まず IR に取り組む意欲、そして IR の準備をする能力、そして IR に立候補する地域の環境、理解といったものが必要ですが、その3つが揃っているのは、九州が唯一長崎県だけだというふうに思っています。So we've seen in Japan there has been some quite negative pushback to the entire IR issue. But it seems that support in Nagasaki is higher than in Japan generally. Is that true? How much higher is it? And is that support aligned across city level, prefecture level, the public, the business community, or is there support in one area but maybe not so much support in another? あの確かに地域から支持してもらうというのは非常に大事なことであります。もちろんIR はカジノを伴う施設ですので、そのことについてさまざまな議論があるのは事実です。もちろんIR にすべて 100% の人が賛成をしているわけではありませんが、長崎の場合は他の地域と比べても圧倒的に IR を推進しようという IR の推進について理解を示している人が多いと思っています。具体的にはこういった取り組みを進めるには県、市ともに議会の理解が必要でありますけれども、長崎県議会、佐世保市議会ともに圧倒的多数の方々がIR の推進を支持をしていただいています。また、議会だけではなく、地域のコミュニティにも IR についての理解を広めていく必要がありますけれども、地元佐世保市の例えばさまざまな自治体の人たちも入った検討組織もできたりしておりまして、幅広く理解を得るための取り組みがされておりますし、またそういった理解も進んでいると思います。また IR が来ることで、さまざまなビジネスのベースを拡大していきたいと思っておりますけども、地域の産業界の間でもですね、関心が高まってきているところでありまして、そうした IR を進めるための環境整備というのは、これからも一生懸命やりますけども、かなり日本の中ではいい状態で進んでいるものと理解しています。Sure. Some of the IAG audience may not be as familiar with Nagasaki as being an international media outlet covering all of Asia. I understand that Nagasaki has got an island development plan in their tourism plans, and that Nagasaki being in the westernmost, or if you like, southernmost area, the weather is very nice. There are some islands there, even perhaps approaching like an Okinawa style tourism with even private ownership of islands with that sort of thing. The Vice Governor, could you talk to us a little bit about that plan, and so that our audience might understand the tourism opportunities that exist in Nagasaki? 長崎はアジアに大変近く、またアジアに近いというだけではなくて、その長崎自体が大変さまざまな観光の魅力を持った場所です。アンドリューさんからも長崎の島についての話がありましたけれども、長崎は日本の中でも最もその島の多い県でありまして、本当に個性のあるさまざまな島が点在をしています。
IR に来たお客様は、IR の中の施設を楽しむだけではなく、様々な島に出かけ、島の魅力を堪能することができます。例えば、アジアの外国のお客様、シーフードが好きな方も多くいると思いますけども、長崎の離島では、日本の中でも最高レベルの大変美味しいシーフードを味わうことができますし、また、離島という大変非日常の体験をすることができます。また、離島だけではなく、もともと長崎は海外との交流の中で、歴史が積み重なっているところでありまして、さまざまな、もともとその中国に近いということもありますが、江戸時代はオランダとも交易をしており、また、近世以降は長崎は日本の中でも有数の開港場でありましたので、さまざまな海外の文明文化を受け入れて育んできたところであります。そうした日本、アジアに最も近い日本ではあるものの、日本の他のところでは味わえないさまざまな魅力を感じることができる場所、それが長崎だと思います。Excellent. I just have one last question on region before moving on to some questions about investment. So, just to paint the picture for some of our audience, the House 10 Bush obviously is at Sasebo City, which is then within Nagasaki Prefecture, which is then part of Kyushu, the westernmost of the four major islands of Japan. So this location is going to be representing all of the Kyushu region, as we discussed. Some of in terms of it being in Sasebo City, it's more of a tourist and a regional area than a bigger city. I mentioned before about Fukuoka. In some of the discussions with our friends who are candidate operators, they've expressed a view that Fukuoka has a bigger population base. Already the Shinkansen already comes down to Fukuoka. Access might be different. Of course, on the other hand, Sasebo City might be a more interesting tourism kind of location, but there is this perception amongst the operators that Nagasaki is more, I don't want to put you in a difficult spot, Vice Governor, but so to say, difficult region compared to a larger population base about Fukuoka. Perhaps you could talk about some of the advantages that maybe convince some of our friends in the candidate operators why it's actually quite feasible. Yeah, it's a very good question. じゃあ、お答えしますね。確かに福岡は人口も多いですし、また、交通アクセスが九州の中で一番優れているのは、これは間違いないです。これは間違いありませんけれども、IR というものがどういうものかということを改めて考えてもらいたいんですけれども、IR は確かに外国からのお客様にとってみれば、どこかの空港から入ってそこに行く、あるいは大都市から多くの人が行くというところではありますけれども、IR はカジノ、あるいはその埋設施設だけで完結するわけではなくて、日本の IR に関する政策というのは、IR からいかにいろんなところに観光で回ってもらうのかということが大事であります。端的に言うと IR は囲い込み型の施設ではないということでありまして、単純に IR に行くため、IR に行って全てが完結するものではなくて、その周りにいかに魅力的な観光地があるかということが非常に大事なことであります。そういう意味で言うと、何も市場は福岡だけではありませんし、また海外からのお客様が福岡からだけ来るわけではない。例えば福岡から空港から入ったお客様がいたとしても、それは九州のいろんな観光地も回りながらIR まで行ったりするわけでありまして、必ずしもその福岡と比べて長崎、佐世保がどうだということをあんまり考える必要はないのではないかなというふうに思っています。九州、長崎もそうですけれども、長崎から半径1500キロで円を描くとですね、そこに10億人の人が住んでいるわけです。つまり、長崎、また九州もそうですけれども、
非常に大きなマーケットの中心にあるということでありますので、その IR にアクセスするためにもちろん利便性の高い福岡空港も活用しますけれども、そことの近さ、あるいは福岡市との近さだけをもって、IR のことを考えているわけではなくて、我々はもっと大きな視点で長崎の IR を発展させていきたいというふうに思っています。Very good. I'd like to move on now to some of the more business and commercial aspects of the IR development process in Japan. So one of the issues which have been raised by candidate operators is that the requirements from the national government are the same, irrespective of whether we're talking a smaller regional location or a very large major urban metropolis like Osaka or Tokyo even, or Yokohama or whatever. And from a commercial point of view, that is not very practical. Uh, how much investment do you think we're looking at an integrated resort in Nagasaki, and over what kind of staging? All sorts of numbers have been tossed around in the billions of dollars. I mean, what's the government's attitude towards this in terms of amount, and also in terms of over what period of time that amount might be spent? はい、今、アンドレさんおっしゃったように、ナショナルガバメント、日本政府の要求水準というのは、地域によって差を設けていません。したがって、長崎も政府が求める規模の要件をですね、必ず満たした施設を整備する必要があるということです。で、そういう前提で、様々な事業者の皆さんも普段考えていただいていると思いますけれども、今のところ、長崎に関心を寄せている事業者の皆さんからは、だいたい3500億円から4600億円ぐらいの規模の範囲の中での提案をいただいております。長崎の県の立場として、いくらぐらいの投資がいいとか悪いとか、そういうことを申し上げる立場にはなくて、あくまでも事業者の提案によって最適な規模の投資をしていただければいいというふうに思っています。一つ申し上げておきたいのは、長崎の候補地は、すでに20年以上の実績のあるテーマパークであるハウステンボスの隣の土地を使うことになっています。ということは、もちろん事業者の運営はハウステンボスとは全く別にはなりますけれども、すでにある大規模な観光地に隣接したところで投資を行うというメリットは非常に大きいものがあると思っています。言い換えると、同じ額の投資でもより大きな効果が見込めるということでありますので、投資の規模要件はこれ政府の求める基準を満たしてもらう必要がありますが、それを満たしさえすれば、それを満たす投資を行うことによって、他のところでは得られないような観光のさまざまな効果が得られるんじゃないかなというふうに思っています。Hirata-san, I'd like to move on to criteria for selection, government priorities in a successful bid. The successful company, or more likely consortium, is going to have to demonstrate obviously certain things like financial capacity, operational capabilities, perhaps support of local businesses and so forth. But from your government's point of view, are there any other factors that weigh in there, or what might the weightings between those factors be, which are most important to the Nagasaki government? いくつかポイントがあると思いますけども、まず一つには、日本の政府が重視をしていることっていうのは、しっかり満たしてもらう必要があるんだろうと思っています。例えば、日本の政府は、カジノの運営の実績などを重視しているというような話もありますけれども、やっぱり海外でこれまでカジノについて実績を積んだ事業者が望ましいというふうに思っています。
で、ただこれは日本のどこでも求めることだと思いますけども、私たち長崎県として、期待をしたいのは、いかにその地域の経済や地域の雇用に貢献をしてもらえるかということであります。もっと言うと、九州全体からサポートしてもらってますので、九州一にも効果が及ぶような提案を持ってきてもらいたいということであります。IR は先ほど囲い込み型の施設ではないというふうに言いましたけれども、長崎の県内、先ほどアンドリューさんに言っていただいお話ししていただいたような離島も含め、さまざまな観光の展開を考えてもらう、また九州一円、さらには西日本一円の広域的な観光に取り組んでもらう、そして地元の食材、地元の物品を購入をしたりすることで、地域の経済にも貢献をしてもらうといったようなことにしっかり取り組んでいただける事業者と長崎県は組めればというふうに思っています。また、ネガティブな要因についても、当然それを克服していかなければいけませんので、例えば、ギャンブル依存症対策への取り組みとか、そういった地域の皆さんが安心してもらえるような取り組みもしっかり行っていただきたいというふうに思っています。One of the interesting dynamics because of the urban metropolis versus regional issue is that the what might be described in the international IR business community as the tier one companies, the MGMs and the Galaxies and the Melcos of the world are naturally, I guess, interested in a larger city. MGM have already tied themselves to Osaka. Galaxy, Melco, perhaps Genting, Singapore, more interested in Yokohama at the moment. So the companies that have expressed a specific interest in a Nagasaki IR are companies like Current with Get Nice, and there's a company, a Hong Kong-based company, Oshidori, Pixels, perhaps even a company like Hard Rock, even though they've expressed interest in Hokkaido primarily, but obviously that's not happening. So if that's the case, if we're talking more of a company that might be a regional expert in the US, or a company maybe even doing their first IR, how do you feel, Vice Governor, about that prospect that it's these still very large companies, but not the absolute world's top companies in the IR industry? Do you have any thoughts on that? 今ね、アンドリューさんがおっしゃった通り、確かに、世界の、大規模なカジノ企業というのは、日本の中でも大都市に関心を示しているというのは、現実として事実だと思います。もちろんその規模を追求するということがあると思いますけれども、今回のIR について、必ずしもそういう規模だけで考えてほしくないというふうに思っています。長崎が今回、私たちが挑戦しようとしているのは、確かにその日本の大都市の地域ではないかもしれない、大都市ではないかもしれないけれども、このアジアに近く歴史のある長崎という土地において、言い換えると、地政学的に非常にユニークな個性のある日本の中でも、そういう地政学的に非常にユニークな場所で、いかに国際観光のお客様を多く引き寄せ、そして新しい国際観光の流れを作っていくのかという非常に大きなチャレンジだというふうに思っています。そして、この大きな私たちのチャレンジに共感をしてもらい、一緒にやろうという企業にぜひ来ていただきたいと思っています。もちろん、大きな企業に関心を持ってもらえば、それももちろん大歓迎ですけれども、規模の大小にかかわらず、私たちのこのアジアに近く今後の大きな国際観光の可能性を秘めた長崎という場所で、新しいチャレンジをするんだと、そういう企業と一緒に組みたいと思ってますので、ぜひ、規模の大小を問わずですね、長崎の国際観光を花開かせるアイデアを持ち寄って、参加をしていただければというふうに思います。
Well, if it makes you feel any better, I'm Australian. I grew up in Tasmania. Australia's first casino was in Tasmania, and it reminds me a little bit of Nagasaki in that it's an island. It's at one end of the country, and it was where Australia's first casino was, and it was very successful. So I hope it works out well. One last question, or maybe two. One very quick one at the end. You just mentioned, Vice Governor Hirata, about consortia. And one big issue that's being discussed amongst the industry at the moment is elements of a consortia, what kind of companies would go into a consortium, I should say. And key amongst that would be percentages and control. Obviously, any successful consortium would be a mix of an international company and some Japanese elements, of course, would be very important, given that we're talking about development in Japan. Any thoughts on, and this may be more of a business question than a government question, but any thoughts on what kind of companies would be necessary or would be useful? Any companies have expressed interest. And the biggest burning question of all will be, who gets more than 50%, the Japanese side or the international side? 長崎県の立場でコンソーシアムをどういう企業がどういう割合でコンソーシアムを組むのかということについて、何かその決めつけたような言い方をすることは難しいかなと思っています。ただ、いずれにしても実績のあるオペレーターが中に入って、実際の非常に大きな投資になりますので、投資を実行できる能力を持っている会社がいくつか集まって、しっかりとした財務的にも健全なコンソーシアムを組んでもらいたいと。そして、資本参加をどのような形で、例えば地元の企業がどういった形でコンソーシアムの中に入っていくのかいかないのか、またどういう取引形態を取るのか取らないのかということは、我々が何かこうでなければいけないということを申し上げるものではありませんけれども、できるだけ地元の企業が IR のビジネスに参加をしやすい形でやってもらえれば、それでいいのかなというふうに思います。And finally, one last question. It would be remiss of me in an interview with such a senior government official as yourself, given what we've been through over the past 12 months, to not talk about the global pandemic. How has it been there in Nagasaki? How has business been affected? And what about even just the community and the people and the number of cases and so forth? How's the pandemic affected Nagasaki compared to, say, the rest of Japan? 長崎も最近感染が拡大をしています。もちろんその日本の中でも東京とか大阪、北海道のように非常に大規模な感染が拡大している地域とは違って、本当に下から数えた方が早いようなあまり感染状況が広がっていない状況であります。ただ、観光面、あるいは経済面については、この春以降ですね、非常に大きな影響を受けてまして、日本の他の地域と同様に観光についても大きな打撃がありました。ただ、長崎の場合は、国内のお客様、もちろん外国のお客様は今、入国制限を日本全体でしてますので、日本のどこでも、来ていませんけれども、国内のお客様は非常に早い時期回復をしまして、一時期は日本の中でもホテルの稼働率が全国で一番の地域になったぐらい、非常に回復をしました。ただ、最近日本全体で感染が広がっているので、ちょっとそこのところが今後悪い影響がないかは心配であります。ただ、感染状況の今後感染が沈静化してくれば、また長崎に行きたいというお客様は国の内外を問わずたくさんいらっしゃいますので、そうした方々をお待ちしたいというふうに思います。Thank you so much for your time, and thank you for your answers, and hope to speak to you again. Thank you. Today's talking was very good for me, and I'd like to say my deepest gratitude from bottom of my heart
You have a very good interview today. Thank you very much. Well, thank you so much, and I look forward to seeing you in Nagasaki sometime soon.